Hơdip mĭn ih, kâo hmâo hĭ dơ̆ng čơi. Hơdip mĭn ƀăn kâo hmâo hĭ tơhơ̆ rŏng nơ. Hơdip mĭn ƀăn kâo hmâo hĭ čong lĕ. Kâo hmâo hĭ ču tŏ mĭn, kâo hmâo hĭ sŏ ba mĭn, kâo hmâo hĭ ya tui mĭn, kâo hmâo hĭ tui kơ̆ng. Anai kâo hai kâo. Tin mă glông mă pô. Ya ta kơ bĕp ih, kâo tŏm ta prŏng mĭn, yŏng tê ta lu mĭn, ƀu yua ih wang meng mĭn. Âu, hai čăk, ê, ta čăk, ta čăk, ta čăk, ê. Hơtui rê anai, đe lĕ tui lăn ya bơrê. Hơtui rê anai, her lĕ tui lăn ya prŏng. Ơ, ayŏ kơ phit anai mơ̆ng ngŏ mơ̆, ơ. Lu đe ya mơ̆ ih. Đŭng răng git lĕ dăm, đŭng răng lĕ lĕ ta. Yua kơ hĕ ƀôh pên, yua yua pên. Kơ yua blăm kơ awe nơ, pi rŏng weng ta pên nơ. Kơ yua nơ mơ̆ rĭm ri, dŏ ta lĕ nơ mơ̆ rĭm ƀăm. Kơ biă kơ ñu rê mơ̆n nơ. Kơ mơ̆n, kơ mơ̆n, kơ mơ̆n. Ngă rê pĕ, đơi kơ pô čĕt ni, ngă rê git ni, đơi kơ pô mĭn. Tê, pă tê tê. Ngă rê khĭn ni, đơi kơ kơ tăng ƀăn. Ngă rê ƀơ blang ni, đơi kơ măt. Đôk sĭ săk. Kâo tăng bưp lĕ ih, kâo tŏm ta prŏng mơ̆ rĭ. Kâo tăng bưp ih, tê yŏng ta lui. Kâo tăng bưp ih, ƀu yua ta ñu ih. Tŏ đĭ kâo dăm kâo biă, tŏ đĭ kâo bĕ kâo hăn. Ih, yŏk lĕ. Ngă đĕ kâo lă rui, ngă ba la bơi ƀô ang. Ngă đĕ kâo lă ƀăn, ngă lĕ la blang ƀô ang. Ih, yŏk kơ, u, ang, ang, ang. Ngă lĕ kâo nô ƀăn, arăng ƀô bui. Ngă lĕ kâo nô ƀăn, tơk tui pơr wăp. Yua ƀăn kâo, ih, ngui đă pơr anai. Yua đơi kâo, ih, ngui đă pơr čăt. Ôi, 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 ôi. Nô, wang ơi. Kâo đĕk đĕk nai, ră rŏk rĕ čoi, rŏ lĕ kru, rŏ lĕ ni. Tơm yơh, kai kâo čô đăm mơ̆ tơ yơh. Kă mă, kă mă, kă mă, kă mă. Thêm mă. Yơh, abai plŏk tơ yơh. Ơ.